Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga. Ya teng kaw na, 2023 ning January shata 31 ya shana na, buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, 85 dap nawng dap dung ginra kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myitkyina Janmai Kawng Wunda School jawng kaw sharin achyin hpaji hpe online class hku na bai sharin ya na lam nga ai. Myen mung ginra shara shagu kaw galaw nga ai atan dik dabek yawng hpe jahkring na matu Myen hpyen gumshem dap ni tsun jahkrit nga ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA 83 dap ba 85 dap nawng dap dung ginra, Lawdan Kadawng lahta mayan kaw January 31 ya jahpawt, hkying 8 manit 15 aten, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap n-gun latsa jan lawm ai hpung ni gaw, dai jahpawt hkying 5 aten hta, deng 10 kawn lung wa ai hpung ni rai nna, hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai kaw, Lawdan Kadawng mayan du ai hte KIA hpyen hpung ni hkap gap gasat ai kaw na, gasat poi byin wa ai re lam chye lu ai. Gasat poi hta Myen hpyen gumshem dap maga na, hkra hkala hkrum ai lam nga ai majaw, makau grup yin de laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni mung nga ai hpe matut sagawn chye lu ai. Dai ginra hta lai wa sai ten hkan mung Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat bang nna htu shadut shamu shamawt nga ai majaw, KIA, KPDF pawng bam hpyen hpung ni hte gasat poi chyahkring hkring byin ai lam nga ai re. KIA 89 dap ba 86 dap dung hte 844 dap dung jarit rai nga ai Nyawng Pyin mare grup yin hkan mung, January 31 ya shani, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 42, n-gun latsa grup yin lawm ai hpung ni hpyen shamu shamawt hkawm ai lam nga ai majaw, dai ginra hkan mung, gasat poi matut nna byin wa mai ai lam shawng lam lit nga salang ni maram da ma ai. Myitkyina Janmai Kawng Wunda School jawng kaw nna woi awn let sharin achyin ladat hpaji ni hpe online class hku nna February 6 ya shani kaw nna March shata 6 ya shani du hkra, shata mi sharin ya na re lam Wunda School jawng komiti ni kaw na chye lu ai. Sharin ya na ginhpan ni gaw Introducing Expressive Art, Lesson Planning, Classroom Management, Human Development, Educational Philosophy, Innovative Teaching ni hpe sharin ya na re lam chye lu ai. Ya aten hta anhte Wunpawng amyu sha ni kaw sharin achyin ai lam, ladat jaw jaw hte sharin ya lu na matu sara sara num ni grai ra nga ai sha n-ga, sharin achyin ai lam hta mung grai n-gun dat ra wa sai re hte, jawng sara sara num n galaw tim, tinang kashu kasha ni hpe ladat jaw jaw hte sharin achyin ya lu na matu yaw shada nna, ndai sharin achyin ladat hpaji ni hpe sharin ya ai re lam, Lunghkrung Hpaji Sasana founder rai nga ai sara num Sau Nam tsun ai. Ya aten hta e, sharin achyin ai grai n-gun dat ra sai hpe mu ai. Law malawng shara shagu ni gaw tinang na tinang jawng hpaw ni mung nga ai, pawng mawng hpaji maga hpung shara shagu mung grai galaw wa sai i, yang gaw anhte sha mung jut shara mayu na sha bai rai timung, ndai sharin achyin ai ladat hpaji hta e, jut shara na chyu shang lawm ai hku rai u ga ngu na, hpaji hta e, sharin achyin ai hta e myit lawm ai sara sarama ni, kanu kawa ni, i ndai ni hpe yaw shada na anhte gaw, ndai sharin achyin ladat hpaji hpe sharin ya na, sharin ya ai rai ga ai lu, anhte law malawng gaw, teaching method hpe sharin ai n rai sha, kaja wa, ndai anhte ya theory ni hpe law malawng sharin wa mat na, psychology ni, philosophy ni hpe anhte ni woi bawng ban mat ai hpang she, ndai theory hte anhte method tatut galaw sa wa lam hta akyu grau rawng wa na re ngu na sharin achyin ai re. Wunda School jawng kaw na sharin achyin ladat hpe lai wa sai 2022 ning May shata hta mung kalang sharin ya sai re. Ndai lang gaw jawng de nan sa du nna n lu sa sharin la ai ramma ni, kanu kawa ni a matu laksan hku, Zoom hte sharin ya nga ai nga nna sara num matut tsun ai hpe shasawk amun tang madun da ai. Myen mung ginra shara shagu kaw galaw nga ai atan tik dabik yawng hpe dawm jahkring na matu Myen hpyen gumshem dap ni kawn jahkrit shagyeng galaw hpang nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn atan tik dabik hte shawa n-gun madun ai lam n galaw lu na hte, n shang lawm lu na lam, nta shagu, gat seng shagu hkan Myen balik ni hte Myen hpyen gumshem dap up hkang npu na htwi up rawng ni hkan tsun nga ai re. Mung shawa ni n-gup madun ai lam n awng dang hkra, lam amyu myu hku hkan je bat nga ai sha n-ga, mung masha ni a mawdaw saingke ni hpe mung mara n nga, mara tam nna rim zing kau ai lam, shanhte masat da ai ten hta n lu sa shaw la yang, gumhpraw htam lahkawng jat nna shawa na nga nna mung, tsun jahkrit nga ai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Myen mung shara shagu hte Jinghpaw mung shara shagu hkan, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gup madun ai lam, dingyang galaw nga ai re. Ndai zawn re n-gup madun ai kaw shanglawm ai mung masha ni hpe rim ai lam, n-gup madun ai shara ni hta sanat hte gap kapaw nna, hkala hkrum ai masha ni, asak si sum ai masha ni law law nga sai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni rim woi da ai mung masha mung, law law naw nga ai lam chye lu ai.